Atleta taekwondo na'in neen sei reprezenta Timor-Leste iha kualifikasaun internasionál iha Mongólia, ne'ebé sei hahú iha loron 18 fulan Maiu tinan ne'e. Tersa-feira ne'e iha Jináziu Dili, Prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Gil Alvares Fernandes informa, partisipa iha kualifikasaun internasionál Mongólia ne'e ho objetivu atu asegura vaga ba partisipasaun iha Asian Games, ne'ebé sei akontese iha fulan Setembru tinan ne'e iha Japaun. No tuir planu ofisiál, delegasaun sei desloka iha loron 16 fulan Maiu, hodi sira bele prepara molok tama ba kompetisaun kualifikasaun refere. Portantu, kompozisaun atleta sira inklui feto rua no mane rua ba kategoria kyorugi, no feto ida ho mane ida ba kategoria poomsae. Estrutura ida-ne'e konsidera nu'udar estratéjia atu fó oportunidade ba atleta sira iha kategoria rua ne'ebé presiza abilidade téknika no dixiplina aas. Prezidente FTTL mós admite katak federasaun sei enfrenta dezafiu liuliu kona-ba ekipamentu no infraestrutura treinamentu nian. Konsentra hotu iha jináziu ne'e, iha sira-nia oráriu ne'e segunda to'o sesta, se la sala. Sira preparasaun ida-ne'e para atu responde ba iha Mongólia be dia 18 de maio agora. Sira sei ba iha Mongólia para iha ne'ebá, sira mós tama kedas ba kualifikasaun, oinsá atu hetan wild card ne'e, atu hetan naran ne'e fatin ba tama iha Asian Games Nagoya, Japaun nian. Ne'e tenke hakarak lakohi sira tenke arranka ba iha kualifikasaun iha Mongólia agora. Iha fulan Maiu agora. Tuir ita-nia proposta ne'e, ne'ebé mak ita submete ona ba Exelénsia Ministru, katak ita iha atleta 10. Maibé parese ita sei halo redusaun uitoan. Entaun ita depende ita haree orsamentu ne'ebé maka sufisiente duni para ita atu bele ba, ita bele lori atleta, ita redús tiha, ita bele lori atleta neen. Ne'e tama feto rua ba kyorugi, mane rua ba kyorugi, feto ida ba poomsae, mane ida ba poomsae, hamutuk na'in neen. Para atu halo kualifikasaun, para atu responde ba Asian Games Nagoya, Japan agora. Iha fulan Setembru, se la sala. Se la sala iha dia 16 Maiu agora. Sira desloka ona ba iha Mongólia. Ba kualifikasaun para atu tama ba Asian ne'e, kualifikasaun sira ba iha fighter. Hanesan poomsae ne'e karik sira ba iha jurus. Sira sei ba ida-ne'e ba kualifika ida-ne'e, mas sira bele foin hetan tiha be karta ba tama ba be Asian Games Nagoya, Japan nian. Tanba ita iha wild card. Ita iha wild card ne'e através haat labele liu hotu mós, pasti ita liu. Ita-nia nasaun, ita-nia rai doben ida-ne'e, ha'u fiar katak ita sei liu kualifikasaun ida-ne'e para atu partisipa mós Asian Games. Nah, ita hakarak transparénsia de'it ne'e ka. Orsida ita la'ós tempu ona para ita tuur ida-ne'e mak bá, ida-ne'e bá mak bá. Orsida atu ha'u-nia oan rasik maka iha taekwondo ne'e mós tenke liuhusi be selesaun. Ne'e ka? Para ema hotu-hotu ita tenke ho justu. Ita tenke onestidade. Para ema hotu-hotu ne'e bele aparo saida maka agora daudaun ita foti ne'e. Hanesan selesaun hotu tiha kedas. Para desizaun ne'e, orsida ema ne'ebé maka atu naran, atu orienta si, atu hanesan júri, hanesan referee. Sira-ne'e maka iha ne'ebá para atu haree katak ida-ne'e merese duni ba ona, ida-ne'e la'ós sida, la'ós dehan la merese lae. Ida-ne'e sei etapa preparasaun responde fali ba fali eventu sira seluk tuirmai. Hanesan ne'e. Ne'ebé ita mantein nafatin nakloke. Nakloke ba dozan hotu-hotu, bele hodi imi-nia atleta mai, iha data ne'ebé maka parte ezekutivu sira hasai liuhusi nia administrasi, hasai ba iha dozan hotu-hotu, bele hodi atleta mai para bele halo selesaun atu bele responde ba iha Nagoya, be kualifikasaun iha Mongólia nian. Seidauk ka la'o tanba ita sei responde, ita sei naran sá, ita-nia loron boot Páskua nian. Entaun labarik sira mós naran sá, parese depois de loron Páskua hotu, ita tama kedas ho selesaun nasionál. Nah, sin. Mai iha be, mai hamutuk iha be fatin jináziu ne'e para hodi tese ne'e, ne'e la'ós ita atu indika de'it no mai de'it. Ita mantein nafatin fó karta koñesimentu ba ezekutivu, depois ita hato'o mós informasaun, partilla informasaun liuhusi grupu Infodozan katak atleta hira ne'ebé mak hakarak atu rejista imi-nia, hodi imi-nia dozen naran mai, hodi imi-nia atleta mai hamutuk iha fatin ida-ne'e, bele mai rejista iha administrasi. Administrasaun federasaun nian. Ho nune'e sira hamutuk iha ne'e, orsida ita haree klase ne'ebé maka presiza duni atu bele bá halo selesaun ne'e. Tanba iha ne'e kan iha kategoria junior senior hotu ka lae. Entaun ba iha Mongólia ne'e ita sei responde ba iha senior ne'e. Junior ne'e nia preparasaun ba fali iha Chungcheong, Korea iha Jullu agora. Ne'e sira sei ba ne'ebá mós. Portantu, partisipasaun atleta Timor-Leste iha kualifikasaun Mongólia ne'e konsidera etapa importante ba dezenvolvimentu desportu taekwondo iha Timor-Leste, no mós hanesan oportunidade ida atu manán esperiénsia iha kompetisaun internasionál refere. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.